Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada panggilan Kang Turesnya, berjumpa lagi. Menu kali ini Kang Tures memperkenalkan dulu ya. Menunya oseng bunga pepaya dan oseng tahu ya, diiris-iris. Super pedas, ini juga pedas, dan ini mie goreng ya, super pedas juga. Tidak lupa ini kerupuknya ya, sini sebelah sini. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Bismillah, minum dulu. Dari ini dulu nih. Cuci tangan ya. Wow. Bismillah. Perosengan bunga pepayanya, oseng bunga pepaya. Tuh. Wah, mantap ya. Oseng tahu ya. Pedas cabai umur. Wah, maukah makan bersama ya sama Kang Tures? Wah.
Alhamdulillah. Wah, syukur. Alhamdulillah. Alhamdulillah udah habis ya semuanya. Nikmatnya luar biasa. Bikin nafsu makan nih. Oseng bunga pepaya, oseng tahu di kecil-kecil ya, diiris, dan mie goreng ya. Oseng mie goreng, wah mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan komennya ya, subscribe-nya. Dadah.